I awo, Cadochi Kock ku deporte. Awe Comité Olimpico Internacional a cuminsa cu un inspeccion di tres dia na Rio de Janeiro pa mira con trabounan ta andando pa e Weganan Olimpico di 2016. E mayor problema pa e organisadornan di e weganan ta e construccion di e campo nobo di golf cu mester a wordo modifica pa un supuesto daño ambiental den e areanan protegí. Bon, e ta bin kla si, ban spera. I nos ta den e siman di Best of the West di Taekwondo organisá pa Brazil Taekwondo Stichting. Mirando extra training ku e tim di Brazil Taekwondo ta hasi, Skol di Nort di Chaco Cornelio, e skol di Bario di San Nicolas tambe a yega pa train huntu ku e skol di Brazil. Bon, hopi den kams a kumsa ku e tren riba djamartu, djaweps i djasabra. I e muchanan ku a bin promé bia nan a gusta, nan ta bisa otro, anto asina el a kumsa krese. Si bo nos a wak ku último djasabra nos a tin dos mucha di kuater diferente skol a tren huntu i nos a train na Sel Kora i ta ta hopi pisá. Train tur ta pisá? Si, foral ora nan ta pafó. Si, tur bia nos train pafó i djaweps ta hopi bia paden ku djamars. Pero djasabra un bes nos subi kai si ta Selo Alejandro òf Selo Colorado òf Baby Beach, nan ta duro. Brasil Taekwondo State ta den diferente competencia pa saca e mihor atletanan pa bay den e best of the best. Esai a bay positivo? Si, nos ta tin tres campeonato cu ta pre-selection campeonato cu ta Gold Coast Cup, Caribbean Cargo Aromia Logistic Taekwondo Cup y Ultimate Taekwondo Cup. Dus di tres campeonato nei, dus mas saca e ganador di tur tres campeonato, nan presente na directiva di Brasil Taekwondo State, djei nan a escoge binishete mucha. Anto esei ta esun ku nos a manda pa e skol bisa ku esei nan a wòrdu selektá pa bes pa ta den Best of the Best. Best of the Best. Ku pa Best of the Best lo bin skolnan di eksterior? Si, tin Surinam ku ta bin tur aña. Kòrsou a bisa mi ku tambe nan ta bini, anto nos tin tambe esun di Merka. Venezuela tin problema ku sali for Venezuela. Esei ta problema? Si. Si, pero e otro nan ta konfirmá. Surinam a kere manda mi mañan e lista di nan partisipantenan. Kòrsou ta den pipeline, anto ora nos bai Orlando e siman aki nos ta haña sa fe Antoine ken ta bini su team. E evento mes ki dia ta tuma lugar, Best of the Best? E ta tuma lugar djasabra dia kuater di oktober na Cine Bay Brasil. E ta kuminsá pa dies or mainta pasobra nos kaba promé ku seis or. Nos tin 30 pool selektá. Si, dus e idea ta ku e partisipantenan di Aruba ku nan haña e mihó oportunidat pa bringa kontra esunnan di di internashonal. I esei ta ku ta sucede tur aña tambe. Den pasado bo yega bin ku refrinan di eksterior, bo bin ku diferente otro den video ku por a wak tur e kone. E ta e aña aki? E aña aki e uniko kos ku nos tin ku ta ku nos bai usa e aña aki ta nos bai usa e sistema elektroniko mas avansá ku Jameson ta bin for di San Francisco ku nel e ta aki nan djaweps. Lastimamente ku Henk Mey no por make e biaha aki pero si e lo ta aki nan desèmber. Anto nos ta preparando tambe pa ora e kalender sai pa nos launch esaki pasobra pa otro aña juni juli e mucha ki nan ta bayendo Europa pa camp train pa tres siman. Brasil Taekwondo States nos mira den e aña aki bo sta all around afo kinan kesei bo ta satisfecho ku bo direktiva i ku e skol mes kon e ta bai bou direkshon di Rasmijn? Si, e ta bai hopi bon. Mi ta hopi kontent tambe ku kon Rasmijn ta progresando su mes ku taekwondo. I e feedback ke mi ta haña ku muchanan mes, mi ta pone nan, i kon bai ku traina awe? Bon, mi di, Clifford ta un bon lè? Si, si, Clifford ta un bon lè. Nos sèt duna ami ta un satisfakshon ku nos ta riba bon kaminda. Aña pasa el a bai camp training, e aña aki e ta bayendo Orlando ku e muchanan. I nos ta wak tambe si tin mas kaminata e aña aki, pero pa lokual ta nifiká 2015, 2016, esei ta bai ta up and top. Nos ta bai ta eifonan na grandi.